Pasangan adat nomor urut 2, Haji Mukhlis Basyah, S.Sos., dan Teungku Muhammad Jazuli untuk Aceh Besar geunaséh até. Langsung lôn jak bak acara aduen, nyoe bukti bahwa lôn tuan, insya Allah lôn dukung peunoh aduen dan Abati ke depan. Mudah-mudahan dimenangkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe lôn tuan duek di warong kopi, sabe-sabe na ureueng tanyong bak lôn, "Abuya, nyoe soe tapiléh?" Jadi, bahkan meunoe pos gureueng, lôn hafai meunoe pos gureueng, lôn tanyong soe piléh. Lôn peugah meunyoe Bupati lôn piléh aduen. Pakon aduen? Nyang tanyong bak lôn, pakon aduen? Pakon adab? Ka malam nyoe lôn sampaikan kepada droeneuh mandum menurut ileumèe nyang na bak lôn. Pakon di geutanyoe piléh aduen? Peue sabab? Lôn jok lhèe boh poin. Pertama, sesuai dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza ahadukum ikhtilafan fa alaikum bisawadil a'zam." Apabila ureueng droeneuh mandum berkhilafiah dengan dua boh kebaikan, maka pilihlah yang mayoritas. Alhamdulillah, pasangan aduen Abati uroe nyoe mayoritas 15 partai, insya Allah. Maka sesuai dengan sabda yang disampaikan bunoe, yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka paslon yang paling ramai partainya, yang insya Allah paling ramai dukungannya, na bak aduen dan Abati geutanyoe mandum. Itu yang pertama. Yang kedua, pakon lôn tuan piléh aduen ataupun pakon di geutanyoe tapiléh aduen dan Abati. Alasan yang kedua adalah sebab aduen di geutanyoe ka berpengalaman dalam bidang politik. Nyang paling peureulèe. Pakon meunan? Karena lôn baca riwayat dari beberapa hadis baginda Rasulullah, hadis Abu Sa'id Al-Khudri, riwayat hasan, di sana disebut bahwasanya Nabi bersabda, "La hakima illa dzu tijrah." Tidak ada kebijakan itu melainkan kepada orang yang punya pengalaman. Arti jih adalah karena aduen alhamdulillah pada periode yang lalu ka na pengalaman, nyoe ka yakin bagi geutanyoe bahwa aduen insya Allah bisa membimbing Aceh Besar ke depan. Amin, amin, Allahumma amin. Yang keulhèe, pakon di geutanyoe tapiléh aduen, sebab ketika masa awai lôn meurumpok ngon aduen, kamoe duek dua, kamoe bersejarah, bernostalgia masa nyan. Ternyata lôn ban lôn teupeue bahwa ayahanda aduen nyan adalah alumni daripada Dayah Darussalam Labuhan Haji. Dan sehingga aduen pih cerita bak lôn tuan, tepat pada phôn that aduen watèe nyan bupati 2012 aduen. 2012 aduen sampaikan nyang peusijuek aduen masa nyan adalah ayahanda ulôn tuan Abuya Profesor Doktor Muhibbuddin Wali. Maka nyoe keuh nyoe lôn yakin, meunyoe meunan, ketika aduen cerita meunan bak lôn tuan ka yakin langsung lam até lôn, maka nyoe keuh nyoe jejak lôn, pilihan lôn tuan, sebagaimana ka nyang geupiléh oleh almarhum Abuya Muhibbuddin Wali. Dan alhamdulillah, pada pertemuan yang lalu, ka lheueh kamoe undang aduen di kampung kamoe di Alam Breueng. Alhamdulillah, kamoe peugöt saboh pertemuan alumni Dayah Darussalam Labuhan Haji se-Aceh Besar. Alhamdulillah, masa nyan kamoe undang aduen dihadiri oleh Ketua Umum se-Provinsi Aceh, Ketua Umum Alumni Dayah Darussalam Labuhan Haji, dihadiri juga oleh abangda ulôn tuan masa nyan, aneuk daripada Abuya Harun Wali, dan juga didukung oleh beberapa alumni, bahwa alumni Dayah Darussalam Labuhan Haji se-Aceh Besar dipimpin langsung oleh Ketua se-Aceh, yaitu Teungku Mukhlis Cut Cut, bersepakat bahwa ke depan kita memilih aduen dan Abati. Insya Allah menang. Amin. Kemudian yang terakhir, lôn hana lôn peugah haba beuleu-leu karena pih watèe ka singkat that. Jamaah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, ulôn merasa bahagia that kepada aduen secara pribadi. Pakon? Karena aduen ka geupiléh gurèe lôn dari dayah nyoe peureulèe. Karena meuseu na sidroe ureueng politikus atau pemimpin yang umum dengan yang umum, arti jih umum sidroe bupati, umum sidroe wakil bupati, sang meunyoe agama han lheueh teungku. Meunyoe agama sang han teudong, tapi alhamdulillah dari pasangan nomor 2, yaitu Adun dan Abati, alhamdulillah lôn teurimong geunaséh that kepada Adun ka lheueh neupiléh gurée lôn tuan untuk maju ke depan memimpin Aceh Besar. Pakon meunan? Karena yang pertama, oke lah tapeugah laju hal politik nyan leubeh malem bak Adun. Tapi hal agama insya Allah leubeh malem bak Abati. Lôn rasa nyoe cocok that Teungku. Andai teuk bak Adun hana muphom agama, na bak Abati. Andai Abati hana muphom bahagian politik, na Adun. Tapi na sinkronisasi. Lôn rasa nyoe penting that-that untuk di geutanyoe sebagai alasan atau ilat untuk memilih pasangan nomor 2, yaitu Adun dan Abati. Terakhir, droeneuh mandum, nyoe di geutanyoe nyoe na di wilayah nyang dilée na ulama rayeuk udeb di teumpat nyoe. Ya, di teumpat tanoh nyoe, tanpa disadari dilée thon 1807 sekian, peuthon sigohlom trok Beulanda, udeb sidroe aneuk muda nyang dudoe eunteuk Teungku Chik di Tiro geujak keunoe jak lakée bantu untuk bantu siasah prang kiban lawan Beulanda. Cukup that malem di gobnyan. Dinoe tinggai kubu gobnyan keudeh blah déh, na salah lôn tuan, yaitu Syekh Abbas bin Muhammad atau Teungku Chik Kuta Karang. Teungku Chik Kuta Karang kon ulama mantong. Gobnyan na tuléh kitab bagian ilmu farmasi yang disebut dengan kitab Kitabut Fitib, Kitabur Rahmah Fitib. Gobnyan juga ahli dalam bidang ilmu falak dan ahli dalam bidang siasah prang. Sehingga gobnyan na tuléh kitab berjudul Tazkirah Rakidin. Meunyoe taboh arti, tulông neupeugah siat ureuëng Aceh ka lheueh that deungoe. Ureuëng Aceh ka lheueh that deungoe, beudôh siat, beudôh siat. Nyan judul kitab Tazkirah Rakidin. Peue arti lôn sampaikan meunan? Lôn yakin, meunyoe lah di daerah nyoe ulama rayeuk jameun udeb inoe, insya Allah yang akan melanjutkan perjuangan Teungku Chik Kuta Karang walau kon 100%, na bak Abati geutanyoe. Insya Allah, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Lôn sebutkan wasiat Teungku Chik Kuta Karang yang alhamdulillah lôn seumeubeuet kitab nyan uroe malam Jumat di Aan Kupi, nyang keuneuk jak, neujak, nyang khusus kajian manuskrip Aceh. Peue peugah lé Teungku Chik Kuta Karang? Nyoe bahasa gobnyan, meunyoe salah lôn tuan, halaman ke-36. Peugah lé gobnyan, andai Aceh nyoe meuheuet maju lom, maka mandum rakyat dan pemimpin wajib berjihad. Kiban jihad? Teungku Chik Kuta Karang berkata, kalau ingin Aceh ini maju kembali, jadikan Aceh ini dalam ladang jihad kita. Kiban jihad? Pertama, jihadlah dengan harta. Insya Allah, nyoe na bak Adun geutanyoe. Yang kedua, Teungku Chik Kuta Karang berkata, kalau ingin memajukan Aceh kembali, selain berjihad dengan harta, jihadlah dengan lisan dan ilmu pengetahuan agama, dan nyoe na bak Abati geutanyoe. Insya Allah lengkap, dan mari sama-sama tapiléh. Nyoe ka mandum lôn jelaskan bak droen pakon tapiléh Adun. Ayahanda ulôn tuan Abuya Muhibudin sudah menitipkan pesan melalui cerita Adun bahwa nyoe secara tidak langsung neubeurkata bak lôn tuan nyan singoh meunyoe na buku neupiléh gobnyan. Insya Allah, geutanyoe lakée doa bak Allah. Lôn titipkan pesan bak droeneuh Abati mandum-mandum masyarakat nyoe, tulông siat singoh beuseu droeneuh meunang Adun, tulông neupeudong akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dan tulông-tulônglah ulama dan dayah-dayah meumandum, bék tuwoe kamoe, dan bék tuwoe dayah, bék tuwoe balai, dan bék tuwoe pengajian. Amin. Amin ya rabbal alamin. Sebagai penutup, lôn titipkan pesan. Apa kata Rasulullah? "Ihfazillah yahfazka." Kalau kau menolong agama Allah, kau akan ditolong oleh Allah. Meunyoe Adun dan Abati malam nyoe berniat sampai ke depan mau menolong agama Allah, insya Allah, Allah akan menolong mereka berdua. Amin. Amin. Rasulullah berkata, "Ihfazillah tajidhu tujahaka." Kalau kau menolong agama Allah, kau niscaya akan cepat bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka oleh karena nyan, trok keunoe lé, mudah-mudahan bermanfaat lôn tasampaikan nyoe. Usikum binafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.